Lal Isua fakin om rawh se. Zanin ah hei kan crusade, revival crusade bulṭan zan kan han thleng ah Apostolic United Pentecostal Church kohhran te in zavai in Lal Isua hmingin chibai ka buk cheu ni. Tuzan ah crusade hramthawknak AUPC ah caan kan hman khawh caah a rami vialte nan dihlak nan kut kan tlaih hna. CUPC lamah tun Pathian i kal liam ta le a hnu ah te pawh hei rawngbawlna te nei in pawl ho na unau nu Suite i maw Suite te na kan nei ah hei a hlim om hle mai zan tin kan kham lo a zan in ah hei kan han het lamah kan han ti chhunzawm leh dawn a ni a a lawm om hle in ka hria a ni. CUPC ah zarhpini kan hman hnu ah unau nu si tete inn ah zarhkhat chung caan kan hman hnu ah hika hmun ah caan kan van lak ṭhan tikah lunglawmnak tampi kan nei. He hun pawimawh tak mai ah hian hei kan pastor te leh kan kohhran hotu ten rawngbawlna nei turin keini unau min han sawm a, an chungah lawmthu ka sawi a. Hi caan sunglawi tak tak hi ka Khrihfa upa pastor te hna nih kan caah kanmah unau caah a kan serpiak caah hin an cungah ka lawm tuk hringhran. Ka u Reverend R Sangthanga a hritlang deuh a zan in chu hei a ron tel thei lova an chairman in a seng khan. Ka u Reverend R Sangthanga kha a cumpi deuh i kan chairman pan a soi bantuk a chim bantuk khan tuzan ai tel kho deuh lo i. Amara chu ani pawh a ṭha so zui ve le mai tura kan beisei ani. Amah zong a ṭha ko lai ti kha kan i ruahchanmi a si. Tin zanin ah hei ṭong lettu tur kan pastor Mizo ṭong thiam tak ṭong chi hrang hrang thiam ka han nei a ka van nei ka ti khop mai a. Kan holh lettu ding kan pastor holh tampi thiam mi kan nei kan kan van ṭha tuk hringhran. A hnenah pawh lawmthu ka se ni. A cungah lunglawmnak bia ka chem. Lai kan lo kal ah anni hian lehlam lehlam ah min hruai kual a kohhran kan pastor te ho zong zong cungah pawh lawmthu ka se ni. Kan pastor ka kan rat tikah kan kip ah kan hruai i kan pastor te an cungah khan an dihlak cungah lunglawmnak bia ka chem. Naktuk lamah seminar le hei revival crusade te pawh kan la nei zel dawn a. Thaizing ah seminar le crusade zong kan peh ṭhan lai i. Lai lawi chauh pawh ni lo. Ka Khrihfabu lawng kha si loin Indianapolis chungah kohhran ho zong zong te hlim takin helai hian hun hmang tlang turin ka in sawm ani. Hika Khrihfabu lawng si loin Indiana ah Khrihfabu nan dihlak hmun khat te ah hika hmun ah hin hmun khat te ah nan dihlak i tel ding in kan in sawm hna an si. A kan zaitu te tangin an hla thu hre ve vek lo ma ila. Kan hlasami hna zong an hla bia kha kan hal dih lo nain a ṭha tuk. Pathian cu thlarau a ni a, a chibai buktu ten thlarau le ti tak zetin chibai an buk tur a ni tiin. Pathian cu thlarau a si caah a biatu ta hna cun biatak thlarau le biatak nih an biak awk a si tiah ti bantukin. Pathian cu thlarau a ni a. Pathian cu thlarau a si i. Thlarau cu chibai kan buk dawn cun thlarau a chibai kan buk a ngai ni. Thlarau cu kan biak tik cun thlarau in biak a hau mi si. Thlarau kohhran Pentecost kohhran kan i vain Lalpa cu fakin om rawh seh. Thlarau Khrihfabu Pentecost Khrihfabu kan si caah Bawipa thangṭhat si ko seh. Thlarau thianghlim hnathawh tel lo chuan sakhua hi a hlawhcham a. Thlarau rianṭuan ai tel lo ahcun biaknak hi zeihmanh lo ah a cang tawn i. Kohhran pawh thlarau thianghlim tel lo chuan a hlawhcham a. Khrihfabu zong hi thlarau tel lo ahcun a susawh lawng khi a si i tlamtling tawn lo i. Rawngbawltu pawh in thlarau tel lo a rawng a bawl chuan a hlawhcham ṭhin a ni. Cun rianṭuantu hna zong thlarau tel lo in rianṭuan si ahcun a hlawhtling tawn lomi a si. Tunungtu cu thlarau an i tlat avangin thlarau in rong i bawl ang u khai. Mi nuntertu cu thlarau a si caah thlarau hi kawl ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. Hallelujah. Le Pathian thu kan chiar ngal vat mai ngan ṭha awm e. Pathian bia kan van rel colh ko lai. Hebrai bung 11. Hebru 11. Hebrai mi te hnena lei ka ton bung 11 caang 8 aṭanga caang 30 kha lo ngaithla ila. Rinna in Abraham cu kova om lai khan a rocun tur hmun a lut turin kal chuah thu a pom ta a. Tin a kalna tur lam pawh hre lovin a kal chhuak ta a. Rinna in ram tiam ah khan mi ram a cham ang mai in a cham ta reng a. Thutiam hmun khat a rocun pui tur Isak le Jakob te nen chuan puan inn ah te an om a. Khua lungphum neimi Pathian relbawl le siam cu hngak reng si a. Hebrai bung 11 caang Hebru 8 atanga 10. Relnak 8 in 10 tiang ka van rel lai. Pathian nih Abraham kha a auh tikah a bia a ngaihtertu le kan pek lai tiah a kamhmi ram i a kaltertu kha zumhnak a si. Khuazei ah ka kal ti hngal loin a ram kha a chuahtak. Pathian nih a kamhmi ram chungah khan zumhnak in ramdangmi bantukin khua a sa. Isak le Jakob he tiah thlam chungah khan khua an sa i cu hna zong cu Pathian biakamnak a hmumi an si ve. Zungzal in a hmunmi khuapi Pathian sermi cu Abraham nih cun a hngah. Ringtu nun hi cu rinnak kal zel kan ni a. Zumtu nun hi cu zumhnak in a kal pengmi kan si. Rinna cu kan Bible tu na kan chiar hmalam cang khat ah khan a sei ah rinna cu thil beisei te om ngei a hriatna thil hmu lo te hriat fiana tiin a sei a. Zumhnak timi cu hika i kan relmi a cang khatnak ah khan Hebru 11 cang khatnak ah khan zumhnak kan timi cu kan hmu lomi kan ruahchanmi khi a si tiah a ti. Pathian kan zuina le min ko na kan chana pawh hi rinna vang changa Pathian kan rinna vang ah a hniak hnu zui kan nia. Pathian kan zumhnak hi zeitindah a si ti si cu Pathian a kan kawhauhnak kha zumhnak in kan fuh kan panhmi kha zumhnak timi cu si. Rinna hi a poimawh em em a. Zumhnak hi a biapi taktakmi a si. Rinna lo chuan Pathian lawm zong mi nih rual an i lo a ti ani Hebrai Zumhnak lo cun Pathian lung hi zeitik hmanh ton khawh si lo tiah Bible ca nih a ti. Pathian tilawm tak tak tur le a rong bawl tu cun amah rin a hnget tak kan nei ngai a. Pathian lawmhter ding le a rian ṭuan ding ahcun amah kha zumhnak taktak in taktak in kan zum kha a herhmi a si. Pathian min ko tu min ko na kan chan dawn pawh hian amah kan rin tak zet lo chuan amah min ko na kan chang in kan zui thei lo ani. A kan autu Pathian kha zumhnak taktak kan zul lo si ahcun a kan kawh-auhnak kha fel tein kan zul khomi a si lo. Rinna pa Abraham chungchang atangin zanin pawh Pathian kohna chang tura kan tan thil poimawh kan sei chuak dawn ani. Zumhnak kan pa Abraham timi in hika hmun lang in Pathian nih a kan kawh-auhnak kha zeitindah kan let mi kha tuzan ah kan cawng hna lai. Rinna in Abraham chuan kova um lai khan a kal chuah tur hmun a kal turin kal chuah thu a pom ta ti ani. Zumhnak in Abraham cu Pathian a kawh tikah khan kal ai timhnak kha hngal lo in than a chuak top ti kha Bible caan a timi si. Hebrai le ka thon ziak tu hian a sei chiang viau mai a. Hebrew catialtu nih fiang takin a chim khawh i. Abraham a khan Pathian ko na an don che khan a kal na tur lam pawh hre lovin a kal chuak ani ti ani. Abraham ka Pathian nih a kawh tikah cun a kalnak ding kha hngal loin ai thawh i a kal kha ai ti a chuak ti kha a si. Pathian in a ko dan chuan Abraham a kha i pa in ta le i khualam ta le i laichin te ho zing ta chuak la ram ka len tir tu lam ah cun kal rawh ti ani. Pathian nih Abraham a kawh tikah khan na na pa innchungkhar le na sawlawh cing na rualchan vialte kha chuah tak hna law kan hmuhsak lai mi ram ah khin kal tuah tiah a ti. Pathian ko na chang tur hian kalsan nei lo chuan a chan thei lo ani. Pathian kawhnak hi lehnak ding caah cun kaltakmi neih lo hin cu a ngah lomi si. Pathian ko na chang tur chuan kalsan kan nei ngai a. Pathian komi Pathian kawhnak va leh khawhnak ding ah cun kaltakmi kha kan neih a haumi a si. Rina kan pa Abraham chuan Pathian ko va a um lai khan. Zumhnak kan pa Abraham nih cun Pathian nih a kawh tikah khan. Amah khua chuahsan a ngai a. Amah a khua kha kaltak a hau i. A pa inn a kalsan a ngai a. A pa inn a kaltak a hau i. A cipui te zong zong a kalsan vek a ngai ni. Amah miphun le amah pehtlaimi vialte zong kha kaltak a haumi a si. Chutianga an hnam nihna le a pa inn a ta le an khua chuahsan a a kal dawn lai khan a kalna tur ram chanchin kha hre lawk lo. Cu a pa innchungkhar le a chungkhat le khuami vialte a kal tak hna lai lio ah khan a kalnak ding kha a hngal rih lo. Nimahsela a nun a thil om cu a kotu Pathian kha ring a kal top mai ni. Sihmanhsehlaw a nunnak a ummi cu a autu Pathian kha a zumh caah ai chuak topmi kha si. Abraham a rin dah ang rin a nei tur chuan Pathian a rin nga rin a nga fai vek a amah zui top kha kan ti tur chu ni mai ni. Abraham bantukin zumhnak neih khawh ning ahcun Pathian ah khan i hngat tuk i amah kha zumh tuk i zulh kha a haumi a si. Pathian ko na kan chan dawn lai hian kan thinlung ah buaina lo om thin chu amah kan zuina tur ah hian eng harsa nge om dawn ti te kan buaipui thin a. Pathian a kan kawhauhnak ah hin kan va kal tikah hin kan lungthin ah buainak um tawnmi cu ka va kal lai i zeitindah a um lai ti ah khan kan lung kha a buai tawn. A nuam dawn nge hreawm dawn ti te kan buaipui thin a. A nuam lam a har lai maw ti ah khan kan buaipi tawn. Amah chu khang zong zong kha kan buaipui tur ani lo a. Kan buaipui tur zawk chu Lalpa min ko tu rinawm a, i zui top mai ang u. Cucaah cu kha vialte kha kan buaipi dingmi si lo i kan buaipi ding a kan kotu Pathian kha a si awk a si i amah kha kan zulh tok dingmi kha si ko. Min Pathian hi an rin taktak lo cun a kohna an chang thei ngai lo ani. Cucun mi nih Pathian kha a zumh taktak lo cun a kawh aunak kha an hngal kho in an zul kho tawn lo. Lalpan Abraham cu ama ta ni tur le ama mi ni tur a koh lai khan an hnam nih na kalsan daih. An Pathian nih khua Abraham kalsan cu daih bawk. auh tikah khan a miphun sinak vialte kha a kaltak i Tunun ah pawh hian Lalpa min ko na changin a hniak hnung kan zui tuah. Chuvang chuan kan rilru a lian ber tur chu unau nih na maw hnam nih na le khua nih na te khang zong zong ai khan min kotu Lalpa ta ni tura kan hniak nu a hniak nu kan zui ding a poimawh ber. Cucaah cun tuzan zong ah hin Pathian kan zulh cang hnu ah cun Bawipa a kan autu kha biapi bik ah kan chia i unau sinak khua kha sinak chungkhat vialte khan hnu ah kan kal tak i kan kal a haumi a si. La siamtu in a tiangin chuvangin ka khawvel thian te ka thlah ta anni pawm muan lo ka duh a ti a. Cun hlaphuahtu nih ti bantukin cucaah cun vawlei i unau vialte kha ka kal tak ka tla tlik tak nak hna tiah a timi si. Kan khawvel thian in a zong zong te kalsan in Lalpa hi a thutlung ah kan zui tuah a. Cuticun vawlei sinak vialte kha kaltak in Bawipa biakamnak kha kan zul cang i. Ama ta ni turin van khua le tui nin a chanvo cang turin kan mihrinna le kan khawvel na zong zong te kalsan in Lalpa kan vuan tuah. Cucaah cun amah sin phaknak ding caah cun vawlei sinak vialte kan kal cang i amah kha kan panh cangmi a si. Khawvel ah lo mai la tun hun ah hian kan khua le tui le kan nihna taktak cu cunglam ram daih khi ani a. Vawlei ah hin um hmanh u selaw kan khua le ram taktak ding cu cunglei khi a si awk a si. Cumi cunglam kan khua le tui nihna cu tunah hian nei chungin khawvel rang hian rinna in kan kal mek ani hi. Cucaah cun cunglei khi kan khua le kan ram si ko nain vawlei ah hin atu hi kan tlong leng sawsawhmi khi a si. Abraham a pawh chuan a kalna tur lam kha eng tia harsa nge ni a eng dinhmun ah nge din dawn ti kha a ngaihtuah lo a a kal chhuak ta a. Abraham nih cun a kalnak dingmi kha zeitindah a har lai zeitindah si ti kha a ruat kho lo i a kal sawh top ko. Ka hritlang hi la reh lo deuh le ka chu vangin kan hin ange. Cu pi deuh le ti ka van ding pah ko lai. Tichuan Abraham chuan an khuapui te chu kalsan in khoi lamah nge kal tu ti hre loin Lalpa kai hruaina chiah kha a en ta a zong ta Lalpa ring chung zelin khawvel a hun chu an hmang ta a. Cucaah cun Abraham nih khan a khua a chuah tak hna khan hika dah ka kal lai ti kha a hngal lo nain Pathian zumhnak in cucun kar a hlang. Haran khua a thleng a. Haran khua a phan i. Cu hmun cu Lalpa na dah hlen tum na nih lo vangin kum ngi zat um tawn hnu ah Lalpa aw re le a. Cuka hmun cu Pathian nih cun a tinhpiakmi hmun a si lo caah zeimacan na um hnu ah cun Pathian aw kha theih ṭhan i. Kal zel a kal zel a ko na hmun ram tak cu Palestine ram tuna Israel ram kan ti ta khua ni ai ti mai tiang. Kal a kal lengmang i Pathian nih a auhnak taktak a duhnak cu atu Palestine ram Israel ram kan timi khi a si. Cuta chuan Abraham le a thlate Isak te Jakob te ren chuan puan inn ah te an um ṭhin ti kan hmu ni. Cuka cun Abraham le a thlahmi vialte Jakob te vial fa vialte cu puan thlam ah khan an um ti kha kan hmuhmi si. Lalpa Pathian in ko lai khan leilam ram ah ram tiam tur a checham pek tiam ram ane chu chu chung fa te omna tur ram Lalpan a siam sak chu nia. Cucu Pathian nih cun a biakam fale hna umnak ding caah cuka cu Pathian nih khan a biakam mi kha ram kha a si. Cu ram ah cun mikhual le mitcaam mai nih inn a um reng a inn ṭha pawn nei loin puan inn ah a um ani cu. Cuka khua ah cun puan ṭha le inn ṭha zong nei loin puan inn sawsawh te khan a ummi a si. Cu cu a tawpna tur ani lo ti kha a ria a hlim thlarong bawl mai ani avang khan. Cucu a donghnak si lo ti kha a hngalh caah khan lunglawmhnak in a um i. Abraham khan a thlir ram zong cu Hebrai le ka ton zia khen a soi ta a. Cu Abraham nih a cuanmi ram cu khika ah khan Hebru cakuat chung khan a ṭialmi kha a si. Mi ram a camang mai mikhual le khual zinang mai a puan in a om reng na chan kha thil dang ni lovin khualo la om tur cu thlir ani a ti ni cu male. Cucaah cun khual bantukin khaka puan inn ah a um i mikhual bantuk a umnak cu khaka hmun kha si loin khika le khi a cuanh ruangah khan a si. Cu khua cu lungman tam cutin reng a cei khua lungphum nei mi Pathian rel bawl le siam cu hngak a ti ani. Cucu sui lungvar in ṭammi khua kha hngak tiah a timi si. Cuvangin Abraham khan khuavel lam hi a lungkham thei to lo va a thlir ram cu Lalpa Pathian a lalram lo lang tur khua rangkachak le lungman tam chitin reng a cei khuapui mawi tak mai cu a ngak a a om reng ani a ti ni cu male. Cucaah cun vawlei thil sining vialte kha a cuanhmi si ti loin a hngahmi a zoh pengmi cu van Jerusalem khuathar khuadawh kha a hngahmi tu kha a si tiah a ti. Cuvangin cu khua lut tur Lalpa ko na chan lai cun rin na in khuavel thil zongzong ti kalsan in thil tam tak a caan ti kan hmu a. Cucaah cun zei thil tampi hi vawlei thil a sung i van kha lei kha zohnak in a kal ca zumhnak na kal ca vawlei thil tampi kha a sung ti kha kan hmuhmi si. Abraham a nun atanga zan hin ah hian zir chuah tur thil thenkhat sei chuah ka duh a. Abraham nun i cawn hin tuzan ah hin cawn dingmi tampi um ti kha chim kan duhmi hna a si. Lalpa ringtu te hian Lalpa min ko na kan chan ah hian kalsan kan neih a ngai kalsan nei loin ani kan zui thei lo va. Cucaah cun Bawipa nih a kan kawhmi ram phanhnak ding caah kan hngah lio ah hin kaltakmi hi kan neih a hau ti kha tuzan caan ah chim kan duh. Kalsan mai pia lamah khan caan nei loin a hniak hnung i zui thei lo ani. Cucaah cun kaltakmi nun neih loin kha hngah ah khan amah hnu zulh kan si kho lo. A khua chuahsan mei pia lamah ci ropui tak thlah tu tan a lalpan a tiam lai khan a nupui sari cu a cin tlat avangin fa nei thei lo. Cutikah cun Pathian nih cun tefa tampi thlah ding in a ti lio ah khan a nupi cu a cing i fa nei kho lomi a si. Nimahselangin Lalpa Pathian in a nupui cing mihring lam dan ah a thi pawh hul vek tawn hnu ah Sari hnen aṭang cun fapa Isak a pe a. Cutikah cun Sarah cu a thi a hul dih cang minung sining in fa a neih khawh ti lo hnu ah khan Pathian nih khan fapa Isak a pek i. Cu a fapa ngei cu leilung ah cithlah lo chuah na tur atan a lalpa remruat cu ni ah. Cu a fapa cu vawlei ah tefa a thlahtu dingah Pathian nih khan a remruat mi a khanmi kha a si. A fapa cu tiangah a nupui cing tawh bawk si. Tin pitar lo ni tawh a thi zongzong pawh hul vek tawh hnu a lalpan danglam takah a pek kha nia. Cucaah cu a nupi a cing cangmi a tar cangmi fa zong nei khul a thi zong a reu cangmi hnu ah khan Pathian nih khan a pekmi kha a si. A lawm em em a cu vangin a fapa hming ah pawh Isak a a sa ni. Cu ruangah cu ai lawm tuk i a fapa min ah khan Isak a sakmi kha a si. Isak a ti cu lawm ti na te nui ti na te ni. Isak timi cu i lawmh silole nih tinak kha a si. Lalpa Pathian in fapa pek kha a lawm em avang khan a hming ah pawh Isak a lawm a keni cun ti le kan tiang cu. Cucaah cun Pathian nih khan fapa a pek tik khan ai lawmh tuk caah khan a fapa min ah khan lawmhnak ti kha a sak ngam si. Lawma ti a sak mi kha si. A fapa a neih a lawm em em a cithlah na tur atan a fapa a neih cun Pathian nih a ci na tur atan a ti kha nikhat cu Lalpa Pathian nih a hnenah halral thil na hlan tur in a ko ta tlat mai ning. Cu Pathian nih a pekmi fapa ai lawm tuk lio ah cun Pathian nih cun raithawinak ding in pekchanh ṭhan ding in khin a kawh ṭhanmi a si. Abraham a Pathian in a ko dan le a soisak dan hi mak tak a nei a. Pathian nih Abraham a kawh auh dan le ning le a ti ning hi khuaruahhar taktak khi a si. Ram tia ba kal tur a ko lai khan kal na tur lam por helo va zui tur in a ko top a. A tinhmi ram a kalter lio ah khan kalnak ding hmanh hngal lo khan a auh top i a chuahter top i. Kei nih cu min ko ni sila khoi lam ah nge ka kal dawn min hril hmasa rawh kan tiang. Kannih cu kan au selaw hoi ka dah ka kal lai ka chim hmasat tiah kan ti hoi lai. Maseng Abraham ka cu khoi nge ka kal dawn ti lam a zawt lo va. Sihmanhsehlaw Abraham nih cu ka dah ka kal lai ti kha a hal lo i. Lalpa Pathian khan ram kal a entir tur lamah che chuan a tia a entir hmasa si lo va a chuak top mai a. Kan hmuhsak laimi kan zohter laimi ah khin tiah ti nain a zohter rih ṭung lo i a chuahter fawn ṭung i. Cutiang deuh bawk cun a fapa neih chun cu. Cuti bantuk cun a fapa neih chun te cu. I fapa i fapa neih chun Isak ka hruai la. Na fapa neih chun Isak kha rak ratpi law. Halral thil hlan ah ron hlan rawh a ti ani. Cu khanghthawinak ah cun van ka van ka pe tiah a ti ṭhan. A hlan na mun tur paw hmun ka pakhat ka ruat sak tur ah che chuan a ti a. Cu hmun kan ruah piakmi ah cun tiah a ti. Ta chuan Abraham a chuan a fapa neih chun chu a chi thla na tur paw ni se a chi thla lo chuan a tur paw ni seng Lalpa Pathian in hlan rawh a ti chuan rinna in a vuan tlat chu vang chuan a kotu rinawm a ruat avang khan a nupui sari pawh rawn tawh lova tuma rawn lo hlan turin a buatsaih tawp mai ni. Abraham caah cithlahtu dingin Pathian nih fapa a pekmi a si ko nain cu a pekmi cu va pe ṭhan van ka pe ṭhan tiah ti tikah cun Pathian kha a zumh caah a nupi zong kha ruahnak a hal ti lo i ahohmanh kha chim ta hna lo Pathian a zumh caah khan si. Amah le Pathian inkar kha chingfel top mai a thil dang a ngaihtuah lo. Amah le Pathian karlak ah an biakam kha biapi a ruah i a zeidang kha a ruahmi um ti lo. A nupui sari kha han rawn ta sela phalangem an ngaihtuah te u. A nupi kha hei chim ruahnak hei hal a nupi nih a siang hnga maw? Kei ni ho phei cu kan nu te kan ngam lo na sa hlom mai sia. Kan di kan pawl cu kan nu le kan ngam lo tuk hna le. Hei ma ma manu. Hey, kan fapa hi Lalpa Pathian in so ta mun pakhat ka ruat sak tur ah charon hruai langin halral rawh ron hlan rawh ati han ti sila. Kan nu si kan ka Pathian nih kan fapa hi khang thawinak ah van vrat pi law van khang tiah a ka ti ti u si law. Mani khan in ngaihtuah tau la in fa ti khan ti dawn tak tak sen pa tin eh khai alu tuk alu tuk a thei lo a thei lo. Nan mah le nan mah kha van i ruat lo nan pa le nih khan in ti hna se law ai si kho lo si kho lo nan ti cio la. Na hrut tuk kan ti hna la. Ve lo keimah hrin kan hnute ka cawm in tiang amo. Keimah kan kan hnuk ke hangin pe ka cawm ko cu nan ti lai nangmah zong nai tel ve lo nan ti hoi la. Nimahselangin Abraham a khan Pathian in ti tura ti cu tisa le thisen a rawn ngai lo ani. Cucaah cun Abraham kha Pathian in ti dingmi a timi a tuah dingmi a fialmi ah khan taksa thilri kha zeihmanh ah khan biapi ah a ruahnak a hal hna lo. A nupui pa rawn lo. A nupi ruahnak zong a hal lo. Poimawh ber cu kotu Pathian zel kha ni. A biapi bikmi cu a autu Pathian kha a si. Pathian lam ngaihtuah lo a thil dang kan cheh vel thil kan buaipui na lamah hian Lalpa rin a kal kong ah kan buai ṭhin ani. Pathian a kan auhnak kha Pathian kha buaipi loin thil dang ah kan buaipi tawn caan kan buai tawnmi khi si. Tichuan Abraham a chuan. Cuticun Abraham nih cun a fapa hlan tur Lalpa aw hriat rual chuan zing takah thova thing a ek molh molh me fapa halna tur kha. A fapa raithawinak ding caah cun zingka te an tho i thing le veilo te pawl hriamnam vialte kha an tuah ser i an timhtuah. Tichuan chiahhlawh pahnih a hruai a. Sal pahnih kha a hruai chih hna i. Sabengtung nen chuan an chuak ta a. Cun kalauk te cun an kal i. Tichuan an kal zel an kal zel an i thum lai an kal ani. An kal kal ni thum chung kha an kal. An kal kong tluan khan Abraham rilru tur ti kha ngaihtuah ṭhin. An kal lio ah khan Abraham nih a lungput dingmi kha ka ruat tawn. A fapa a kalpui ah a fapa neih chun a cithlah tur atan a fapa neih chun a kha a halral dawn si ah. Amah a ci a thlah piaktu dingmi Pathian a pek chunmi te a fapa kha khangh thawinak a pek dingmi kha a si. Hlim taka in thawi tur a kal ni si kha an haw le hun ah chuan a fapa um dawn tawh lo ti tikha a thinlung ah chuan a um ngei ang. Nuam ten raithawinak an kal lio ah cun an kal ko nain an kir lei ah cun ka fapa hi um ti lai lo ti kha a ruat hrimhrim lai. Kong tluan in a fapa kha sun phei dawn ani ti hriat reng ani. A fapa kha kong tluan in a sun ang. Lampi tluan chuak a fapa zun kha a ngai ko lai. A thinlung a rum ngei ang. A thinlung ah khan a um hrimhrim a riak hrimhrim lai. Hlim deuhin boite kan kal ho su ni si a. Hawle hun lamah chuan i tel dawn tawh lo ka va khor dawn a em ti te kha a mihring ngaihtuahna chuan a um dawn ani. Ka fapa kan kal lio ah cun nuam te kan kal nain kan kir lai cun um ti lai lo mu ti kha lungthin cun a ruat hrimhrim lai. Mahse Lalpan a duh si che ka hlan dawn che ni ti kha thinlung ah chuan a um dawn. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a duh caah khan kan pek ṭhiamṭhiam lai ti kha lungthin ah a um. Ni thum lai mai cu tiang cun rilru rum cungin Lalpa duh zong ti turin a fapa cu hruai ta nih cu. Cucu ni thum chung vialte ṭah ai hram Pathian thil timmi cu tuah ai timi a si. Nu thum nu ah cun Lalpa Pathian in a hmun ruat cun va thleng ta. Cu ni thum hnu ah cun Pathian a tinhmi hmun cu an va phan i. Siahlawh pahnih te hnenah cun heta hian lo um la. Hita khian Lalpa Pathian kan va bia ang naupang nen hian kan lo kir leh ang a ti nih cu. Cun a sal le hna cu hika han rak um rih law khika khin Pathian kha kan va bia ta la ka fapa he cun kan rak kir ṭhan lai tiah ti hna. Ta chuan a chiahlawh te cu a sa te nen cun ta khan an dah ta an ron sa amah phurtu sanghawng te nen cu sabengtung te nen cun ta chuan an kalsan ta. Cun a sal le hna cu kalauk hne khan ka khan a chiah ta hna i an kal tak hna i. Tichuan a fapa Isak chuan amah halralna tur thing cu a pu a. Cucun a fapa Isak nih cun amah khanghnak ding thing kha a put i. A pa nen cun an zui ta. A pa he cun an i zul. Halralna tur hmun maicham an pan mek lai cun Abraham tana pawh rilru hreum dawn te lul nen a fapa Isak an zawh na Chan har tak mei ron zawt ta nih cu. Cu khanghnak ding an kal lio ah cun fapa nih khan leh leh dingmi a har taktak biahalnak kha a hal. Ente ka pa hei mei le thing cu om a. Nidang a halral tur biaram kan kin ci ang kha om to si lo cu vangin halral tilan tur biaram no cu khonge om ti hi zawhna a pa hnen a ron zawt ta nih cu. A fapa nih cun ka pa nidang ah cun raithawinak kha sa kan kenh tawn i atu cu thing le mei cu um na tein zei ruang dah raithawi dingmi kha sa kha kan ken lo ti kha a van hal. Pathian in keimah nih a thil tum a neih lai hian a tak tak kan hlen chuah ma hian zawn a harsa keimah nih a lo kal chin ti ro. Pathian nih hin kanmah ah hin duhnak a neih lio caan ah hin biahalnak a har taktak mi a ra tawn si lo maw? Sihmanhsehlaw rinna pa Abraham cun Pathian a rin tlat avangin thil dang a ngaihtuah lo. Sihmanhsehlaw zumnak kan pa Abraham nih cun Pathian kha zum caah thil dang pakhat hmanh kha ruahmi um lo. Taite halral thil an tur chungchang cu nangmah lo ngaihtuah ngai lovin Lalpa tlang ah ngaihtuah ni ang. Ka fapa khangthawi dingmi sa kong cu nangmah nih ruat duh hlah law Pathian nih a khan te ko lai tiah a ti. Kan mang an ni khua Lalpa kan au a kan tum ang a thil a kal lo lai ti hian kei ni hian chinfel kan tum a kan buai thin a Lalpa kut ai dah meng u. Cucu ni chan zumnak kan kal lio ah hin buai lo kan buai ti kan lungre he a thei tawn i sihmanhsehlaw buai lo in Pathian kut hin chia ko hna usih. Lalpan min duh na lai ah hian kal mai la ti tur min ti ti top mai ang u. Pathian nih kalter kan duhmi ah hin kal ko hna Pathian nih tuahter kan duhmi tuah top ko hna usih. Cu ko na kan chan awang chuan alam tu hnuna point Lalpa min ko nang hin sual sim a sual ngaidam na baptisma kan chan lai point mi te min hmu sin tur ngai tuah lovin Lalpa kuta hlan in atu tlung in baptisma kan chang top mai a. Cucaah cun tipil kan in zong hin Jesuh min tipil sual citnak ding caah tipil kan in mi zong ah hin mi tampi nih cun kan hmuhsip i kan nihsawh ko natein midang kha zoh loin kan tuah tuk mi khi a si ko. Lalpan ti tur amin ti hi ti mai tur ani. Pathian nih tuah ding a kan ti si cun tuah ding khi a si ko. A pia lam cu Lalpa kut ah dah mai tur. A dang vialte cu Pathian kut ah chia ko hna usih. Chutiang chuan Abraham a pawh chuan a fapa Isak chu hruai zel a. Cu bantuk cun Abraham zong nih cu a fapa cu a kalpi lengmang i. Abraham a thinlung a thilom reng cu Lalpa tlang a ngaihtuah niang Jehovah Jireh ti hi ni. Abraham nih a lungthin ah a ruah dingmi cu Jehovah Jireh tum cu Pathian si ko lai ti kha a ruahmi si lai. Chuan an kal zel a Pathian hun ruat an han thlen chuan maicham a siam ta a. Cun kal lengmang i Pathian nih a timhpiakmi hna hmun an phanh hnu ah cun khanghthawinak cu a van tuah i. A fapa Isakan thing a put te cu a hal na tu cu a chep ta. A fapa nih a putmi thing cu a khanghnak ding ca cu a van tuah i a van chem i a van tuah to i. Abraham a khan a hmanhmawh vak rin a um lo a che zo hun ka fapa vi lu mun tur kan si. Cucaah cun Abraham nih khan hnawh sarih tu khan a tuah lo i a van tuah dih le cang ka khan a fapa kha iter a haumi a si. Chuan a chep a chep a chep zo ta. A van tian a van tian a van tian dih in. Ti le tur dang om to lo a fapa Isak cu man be phuar hlawm mai kha lo ngai ta. Tuah ding a um ti lo i a fapa cu van tlaih i van khih van ṭem kha a hau cangmi a si. Ta chuan Isak cu a phuar hlawm a maicham cungah chuan a dah ta. Cuti ah cun a pa nih cun Isak cu a van ṭem i hika thing thawinak cungah cun a van chiah i. Pathian aw la cu la reh vung vung mai engmah thawm la om bok si lo. Pathian aw thawng zong zeihmanh um ti lo i zeihmanh kha um fawn ti ṭung lo. Abraham a chuan Lalpa in a duh zong zong cu ti kha tum top mai si ah. Abraham nih cun Pathian nih a duhmi vialte kha tuah kha ai ti fawn ṭung. Ti le tur dang om to lo a ti tur om chum cu cem zum a a fapa thin nun a zuk chun a chun hlum a nidang a biaram a hal ralang a hal tur kha ni a. Thuah dingmi cu um fawn ti lo a fapa cungah cun nam van chan i khang i a dang raithawinak khang thawinak sa kha um ti fawn ṭung lo i. Tichuan Abraham a chuan a fapa cu chun hlum an tum ta a. Cuticun Abraham nih cun fapa cu sam a van timh tikah khan. A chun hlum ba lokin chun dawn ṭepa kawl phe ang rang mai in Lalpa a ran ci ta nih cu. A van chunh lai tak tak lawng ah khan Bawipa a van ti i. Abraham, Abraham, a ron ti ta chul me Pathian chuan. A Pathian nih cun Abraham, Abraham tiah a chunh lai te taktak lawng khan van ti. I fapa, i fapa neih chun kha a cungah engmah ti suh. Na fapa neih chunmi cungah khan na kut zeitik hmanh thlak na kut I fapa neih chun pawh ka tan min hlan i ui lo vangin Lalpa Pathian i ṭih ti ka hre ta ti nih cu. Na fapa ngeihchun te zong kha keimah ca pek kha na sian tuk ca na ui lo caah khan keimah chan zumh na tlak tiah timi a si. Lalpa Pathian in ti tur a min ti kan ti cia hian Lalpa kan ṭih ti hi Lalpa na hre ṭhin ani. Pathian hin ti dingmi hi tuah dingmi hi a kan ti tikah hin kan tuah tikah hin Bawipa hin a kan ṭih ti kha hngalhmi a si. Lalpa min ko na kan cha na kan ti lai hian Pathian nih a kan kawh auhnak hi kan leh kan ti lio ah hin a tawp kan thlen lo vangin Lalpa in a min fiah na hi fiatlak lovin kan tawp le ṭhin ani. A donghnak hi kan phanh khawh tawn lo caah Pathian nih a kan hneksaknak hi hneksak tlak in kan si tawn lonak a si. Cuvangin Abraham a chuan a fapa chu a ti tur zong zong a ti zawh tawh hnuah Lalpa Pathian in i fapa cungah khan engmah ti suh an tung lam an hoi a a fapa ai hlan tur beram no a ki thingbuk tang chon mu ta a fapa ai a hlan ta ti kan hmu ni kha. Cucaah cun Abraham nih cun tuah dingmi vialte Pathian a fialmi vialte kha a tuah dih hnuah raithawinak khangthawinak cung a fapa zong a chiah dih hnuah khan pek ding in a si cang hnuah khan hnulei ah khan Pathian nih khan raithawinak sa tu fano kha a pek. Lalpa kan si a ti tur amin ti kan ti lai tawn ti hian kan caan dawn emaw kan hek dawn emaw te kan ti ṭhin a. Cucu Pathian kan zulh lio ah hin a caan ahcun kan hngak lai maw zeitin kan um lai tiah kan ti tawn i. Nimahselangin Lalpa Pathian cu malsawm na neitu ani a. Sihmanhsehlaw Pathian cu thluachuahnak neitu a si. A fapa Isak a paw kha Lalpa Pathian in mithi nu paw kai tho le thei ti ring cungin a fapa ka halral turin Pathian rin na nen maicham ah a hlan amah seng Lalpa Pathian mithi nu tho le angin a pe kir le ta ni chu male. Cucaah cun Pathian kha mithi zong a thawhter khotu a si ti kha Abraham nih a zumh caah a fapa zong kha a pek ngamnak si caah Pathian nih thihnak in a nunnak kha pek ṭhanmi a si. Tun hun ah paw hian Lalpa Pathian in a thuthlung a um turin min ko va kan chang a. Cucaah cun kan i zong biakam fa le ding Pathian nih a biakam ah khan um ding in Bawipa nih a kan kawh auh i kan leh i. Abraham ram tiam pana a pa inn le khua le tuite chuahsan hnu ah ko na hrang hrang a ko na chang a a fapa hlan tur a hlan ang khan vanram pan kan kal mek lai hian Lalpa kan Pathian hian thil tam tak keimah nih min phut nen min ko ve ṭhin ani. Cucaah cun Abraham nih cun biakam ram ah phaknak ding caah khan Pathian nih a kawh ko i a fapa zong kha a pek i tuah dingmi vialte tuah bantukin Pathian nih cunglei i kammi ram a kan timmi kan kal lio ah hin harnak tampi le hneksaknak tampi hi kan dong ve tawn. Keimah nih Lalpa thil phut te hi hlen chuak tur point rin na hi eng lai mai pawh hian a ngai tlat reng ani. Cucaah cun kanmah lei in thil a chuah khawhnak ding ah can khawh ve na ahcun zeitik paoh ah zumhnak hi biapi tukmi a si. Sawma pakhat le thil pek Pathian kohhran a kan pek dawn lai tak te pawi hian hek dawn tlat te hian kan in hre ṭhin a. Cucaah cun cheuhra cheukhat Pathian sin kan pek lai hmanh ah hin hneksaknak pakhat khan kan tong tawn kan ruat tawn i. Nimahsela Lalpa tlang ah ngaihtuah ni ang Lalpa kut a in hngat ngam ah a hnen a han ti top mai hian Lalpa min duh ang khan Lalpa hian a ron in tum chop leh ṭhin ani. Cutikah cun Pathian sinah i hngat ngam i Pathian kha zeipoah ah bochan ngam in kan pek ngam a si cun Pathian he ai phuang ve tawnmi a si. Keimah ni ah hian Lalpan thil tum a neih tawh chuan Lalpa Pathian min ti keimah ni a thil put kha ti turin kal top mai ila keimah ni a a ti tur kha kan hlen chuah phot cun Lalpan a bak chu ron in tum chop mai ṭhin. Cucaah cu Pathian nih tuah ding timi vialte hi kan tuah khawh ko a si si ahcun a tangmi vialte cu Pathian nih a har lomi a si. A rong tur a kal chuak tur a Lalpan a ko chen hi chun kal mai rawh. Pathian nih a rian ṭuantu dingin Bawipa ran auh si ahcun kal ko. Mualpho hlau sih. Mualpho kha ṭih hlah. Lalpa kut ah in hngat top le Lalpan a pia lam chu a ti fel mai dawn Jehovah Jireh ti hi Pathian ringtu kut nun ah ah chuan khan um reng rawh se. hngat tup law a zeizong vialte kha Pathian in Jehovah Jireh a sinak kha langh ko dingmi si. Lalpa hi kan rin ngam lo avangin voi tam tak kan fail ṭhin ringtu te hi. Pathian hi kan zumh ngam lo caah voi tampi hi kan fail tawn i kan tlahcham tawn. A ring ngamtu te ta dah cun Lalpa kan Pathian hi rintlak Pathian ani a. A zum ngammi hna caah cu Pathian kan Pathian hi zumhtlak Pathian a si. Kei nih mihring te rinum lo mai la ni cu rinum kumkhua dawn ani. Kan nih minung cu zumhtlak lo hmanh sila ni cu kumkhua kum zungzal in rin a tlakmi zumh a tlakmi kha si. Lekha ziaktu pakhat chuan Lalpa kan Pathian hi min an rin ngam tak zeta a hnenah a ti a piang an pek tawh chuan kan Pathian hi a buai chul mai ni ti ni. Catial thiammi pa pakhat nih cun Pathian nih hin kan zumh ngam tak tak i a ti ning paoh in kan ti ngam tak tak a si kan pek ngam a si cu Pathian tu hi a buai a ti. Cuvangin Abraham a pon a fapa Lalpa Pathian in hlan tura tiang te ka an hlan cia me chun lum an tum cia cun Abraham Abraham zuk ti chul mai ni. Cucaah cu Abraham zong nih khan a fapa van pek tak tak i zumh ngam tak tak van tuah tak tak tikah cun Pathian tu nih khan Abraham Abraham tiah ti ṭhan mi si. Maicham ah hlan ah ti hlum a tum ha khan Pathian aw om lo. Biakṭheng chungah khan a van hlan i Pathian nih tha a van tim taktak ti ahcun Pathian kha ai thlak i. Lalpa Pathian in ti tur amin ti kan hlen chuah chiah zel ah hian Lalpa che ṭhin a ni. Pathian nih tuah dingmi a timi kan van tuah khawh le cangka then Bawipa he a cawl tawnmi a si. Tunun ah pa hian Abraham ang khan rinna kan pa Abraham ang khan a mi ko na kan chan a keimah nih a thil tum i thil hlawhtling tur a rinna mah kan von tlat phot chuan Lalpan min thlah tham dawn lo. Cucaah cu Pathian nih tuah ding a kan timi paohpaoh kha kan tuah ko si ahcun Pathian nih a kan zoh sawhsawh bal lai lo. He kan revival crusade ah pawi hian Lalpa rin na nung an vuan chungin Lalpan ti tur keimah nih ti cu i hlen chuak ngamang u khai. Cucaah cun cutan kan crusade chung zong hin Bawipa nih tuah dingmi a kan timi cu tuah chuak ko hna usih ti kha sawm kan duh hna si. Amah ringtu te hnenah cun kan Pathian cu rinawm kumkhua dawn ani. Amah a zumtu hna ca cu Pathian cu zungzal in zumh a tlakmi Pathian a si. Lalpan in zavain malsawm cio ra seh. Bawipa nih dihlak thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen.